24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 òf pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada. E prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaweps, awe 27 di februari. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Kanal 90. 90 Grado ta e team ku ta focus pa brinda bo notisianan importante, eduká i temanan ku ta marka un diferensia Sin lubida di inclui e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti di nos comunidad. Mi kier recorda bo cu bo por comunica cu nos na WhatsApp. Sea na via nos WhatsApp bo por message nos na 568 9000 568 9000. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page di 90 Grado. Nos tin tambe riba Instagram tambe. Nos tin e page di 90 Grado. Y tambe nos ta awor aki mes riba livestream di YouTube page di Canal 90. Y oyentenan, awe pa 27 di februari, laga nos cuminsa di biaha asina aki. Ami ta bo host Janirey Dirks pa awe 27 di februari. Y tin hopi factor cu ta stroba un miho calidad di servicio pa empleado publico. DPL a blokia tur posibilidad pa por haña un cita. Prome Minister a reuni cu ATIA pa trata diferente puntonan importante. Tambe ta invita tur hende muhernan pa book e fecha di 8 di maart. Reserva esaki, mi ta conta bo djis aki pakico. Y tambe mi kier recorda bo cu awe nos tin un otro entrevista sumamente interesante. Djis aki bo ta bay haya sa ken ta cu nos den studio, pasobra nos ta bay papia tocante carnaval. Mirando cu esaki ta e ultimo siman, e ultimo weekend unda cu nos tin e parti, e paradanan grandi, cual ta e parada di Playa y e parada di San Nicolas. Nos ta bay papia di e historia di carnaval aki den den studio. Keda cu nos, paso esaki ta bay ta algo cu seguramente bo lo no kier perde. Y laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. Segun presidente di SEPA, Magali Brito, servicio publico di calidad semper tabata un prioridad pa sindicato SEPA y p'esey continuamente ta presenta esaki den tur reunion cu gobierno. Un servicio di calidad na comunidad di Aruba ta fundamental, pero na mes momento e mester ta accesibel pa tur hempel. Un hempel di reto ta departamentonan di gobierno manera kia cu mester di hopi hende pa traha. Presidente di sindicato SEPA, Magali Brito, ta expone mas detaye riba e situacion. Asina cu e servicionan publico di calidad semper tabata un posicion cu nos a hiba cerca tur gobierno. Esaki no ta diferente e momento aki na e dos formadornan, unda nos ta enfatisa e importancia pa duna un bon servicio na nos comunidad, naturalmente pa e ta accesibel tambe. Pasobra bo por tin un servisio aki na playa, anto e orinanan bo ta hopi leu pa esnan ku por ehèmpel ta di San Nicolas ku no tin posibilidat pa yega fásilmente na playa, etsetera. I esei ta hasi ku bo por tin un servisio di kalidat pero e no ta asesibel. E énfasis ei nos ta hasi riba dje tur momento. Awor kinan nos tur sa tambe ku e limitashon ku tin pa loke ta trata mas personal den e aparato públiko. I na e mes momento mi tin ku bisa tin e gritonan aki ai bo ta tende ku tin trahador di mas. Pero manera bo mes ta indiká tambe tin diferente departamentonan kia sigur ta uni nan hopi grandi, tin un onderbezetting hopi grandi mes. Tin e parti di e limitashonnan, e hecho ku gobièrnu tin ariba dje un limitashon pa tumamentu di mas trahadó i esei ta duna nos e problema ku ta indiká ku tin diferente kehonan aki aya. Riba e servisio ku mester wòrdu duna. Nos sa for di aña pasá ku supuestamente lo mester a bini un lifting nobo i esei no a pasa pa kie pero lo a bai pa otro departamento, pa polis. Ta un lástima pa motibu ku e ora ta nifiká ku e grupo di trahadónan ei na e departamento akinan bo ta keda mantené trahando por lo ménos dieseis ora pa dia, algu masha inhumano mes. Tin kamindanan tin falta di toolsnan pa nan por traha debidamente. Bo ta haya infrastruktura den un estado malísimo. Y segun Magali Brito, presidente di sindicato SEPA, e gobierno no ta pone prioridad na mehoramento di e servicio publico. Señora Brito a splica cu gobierno ta opta pa un presupuesto cu ta ahusta pa cuadra y mantene un surplus, pero pa e sindicato e surplus no ta un prioridad. Pa e logra e surplus, gobièrnu a usa vut, ku a resultá ku hopi hende a sali for di e servisio di gobièrnu, hasiendo ku e servisio mes a bai atras. Un banda bo ta wak un gobièrnu ku ta focus ariba pa tin un presupuesto ku ta kuadra, manera di sa ku hopi plaka òf ku un surplus, mira di otro banda i esei pa esei un dje toolsnan pa esei ta e vut naturalmente, pasobra einan bo ta baha poko gasto poko a poko aña pa aña. Di otro banda, bo tin atro lokual ku mi a menshoná, e limitashonnan ku imponé riba gobièrnu, esta ku mester baha e kantidat di personal. Anto e ora bo ta bai haya ku, por ehèmpel, ku e tools ei di di vet, e hendenan ta hasi uso di dje i i ora e bèrdat e kantidat di personal ta bira ménos, bo presupuesto ta ta drecha un poko, pero tambe manera ta bisa bo, pero di otro banda bo ta haya ku e servisio ta keda bai atras. I tin un kos ku ta susodiendo tambe di ta juist e hendenan ku tin hopi aña i di servisio pero ku eksperiencia i konosementu etsetera, netamente e grupo di trahadónan aki ta hasi uso di e vèt. Ta nifiká ku bo ta bai ta lagando bo aparato públiko tambe bashí ku konosimientu i eksperiencia i ku por kontribuí ku ta por bai drecha e aparato públiko. E problema aki a wòrdu planteá hopi biaha kaba, pero lastimamente ku si e intenshon ta semper pa haya mas petishon di trahadónan pa bai ku vèt i bo ta baha i bo meta ta pa baha e kantidat i drecha bo presupuesto, naturalmente bo ta bai keda haya tur lokual ku nos ta bisando okinan, e krítikanan ariba e servisionan públiko. Tin diferente gruponan ku ta menshonando kansansio enorme, problemanan di salud mental na pia di trabou i manera ta bisa i e echo ku ora ku bo ta pone un trahadó ta traha dieseis ora dia tras dia, siman tras di siman i luna tras luna i hasta años, bo ta bai haya un preshon enorme riba nan salud. I esei ta nifiká un sierto momento e AO-nan ta kumsa kai. Anto e ora bo ta tende e krítika, tambe tin muchu AO, pero e ora e no ta tene kuenta ku e kantidat di trahadónan. I ta nos servisionan, i ta nos servisio ta wòrdu perhudiká, servisio di kuido di nos grandinan, servisio di kuido di esnan ku ta den den kia, e servisio di kuido di nos edifisio, di nos hendenan elaborando. Etc. Ta eseinan ta bai sinti wanneer misa e efecto grandi di AO. Y bo ta mir'é tambe, por ehempel, na servicio di ora nos nos turistanan ta ta drenta y ora cu nan ta bandona nos isla ta rei largonan pa motibo cu ta masha tiki personal, masha tiki empleado publico tin trahando, anto e ora einan e servicio no por bai acelera lihé y manera ta bisa na na pa hasi tur hende kontento ku e servis ku nan ta risibí. Esei tabata presidente di sindikato SEPA, señora Magali Brito. I despues di varios krítika proveniente di AHATA, ATIA, KVK i kua i otro organismonan ku a eksponé preokupashon riba e sistema aktual, Pa sorpresa, DPL a enfrentá un desafio interno. Un défisit den personal ku solamente kuater persona pa atendé e demanda di e servisio, ku konsekuensia ku DPL a disidí di blòkia tur posibilidat pa programá un sita ku e fin di atendé e kasonan ku ya kaba ta paden. Berdad ta cu nos a blokea e citanan pa un rato. Si mi di scoy pa locual ta trata binti 24 casi na final ney, manera bosnan sa cu ta ta tin yen di job fairnan cu tuma lugar cu hotelnan nobo ta bay habri, esey a trece un un trabou enorme pa locual ta trata DPL. E tempu ei, segun mi no ta erá, ta tin sitanan trahá te ku na aprel di e aña ki kaba. E ora ei loke nos a hasi ta pa pa por yuda e hendenan ku a traha sita kaba, nos a blòkia e e wèpsait, dus unda bo ta traha sita nos a blòkia un rato. I nos a kuminsá yama tur hende pa kuminsá entregá nan mas trempan ku ta posibel. Dus esei nos a hasi den luna di òktober, novèmber, nos a kuminsá hasi esei. Dus práktikamente den den ora nos a habri na yanüari, e ya e sitanan nos a hala nan ful dilanti kaba. Ora ku nos ta ta asina leu, nos a disidí ku nos ta habri e sita bèk. Nos a bisa ke nos a habié pa. Pa dos luna, despues nos wak cuanto vacatura ta drenta y nos sino nos ta bolbe cera un rato. Dicon nos ta haci asina? Pasobra eigenlijk mi ta compronde e e comerciantenan, e gremionan, pasobra mi ta tende nan noticia, nan ta menciona cu eigenlijk e proceso ta tarda un tiki. Mi ta compronde nan splicacion, pero nan mester compronde tambe e parti di DPL. Mesun preocupacion nan tin door di no haya hende. DPL tambe tin e mesun problema ei. Pasobra nos tambe no tin sufisiente hende pa prosesá tur e vakaturanan ei ku ta drenta. Segun director di DPL, Ronnie Eroschim ta sigui splica cu ningun compania ta ricibi prioridad riba otro. Na DPL tur compania ta ser trata di manera igual. Sin embargo, si un caso di urgencia presenta, e departamento ta tuma e necesidad pa atende y resolve e situacion pa garantisa un solucion p'e compania involucra. Tin prioridad. Nos ta trata tur hende mesun cos. Dus eigenlijk si si nos controla y nos ta constata cu berdad bo mester dos hende mas, nos no tin niun problema pa pa duna besey. Mirando cu si nos no haya hende local, E ora ei ta keda na e dono di e trabou pa sigui e proseso di di toelate pa un konseho kaminda ke por bai ku Dimas. Despues ei ta bai Dimas ku nos konseho. Dus eigenlijk na nos ta traha konforme maneho di minister. Dus eigenlijk e petish e ora bo ta entrega un vakatura e tin un durashon di di tres siman. Dus e e tres siman ta konta na momento ku nos a a wòrdu aprobá. Tin ora nos ta hasi matching di e hendenan ku nos tin registrá. Un di e motibonan kardinal ta ku nan no ke traha manera den wikènt i traha anochi. Tin algun hendenan ku ènkelijk ta buska trabou, nos ta manda, nos ta hasi matching riba sierto di nan. Nos ta habri e sita i na momento ku e sita yena nos tin ki wanta un rato pa nos por prosesá eseinan. Dus si nos laga e sita habrí bo ta bai haña bo ku sita di desèmber i binti 26. Des p'esei nos ta preferá di hasi esei i wak kon lihé nos por rònt a af esakinan. Ya atrobe e ta poko difísil, manera mi bisa na un prinsipio, mi ta komprondé e komersiantenan, mi ta komprondé e gremionan, pero nos tambe ta mará ku nos tampoko no tin asina hopi hende pa hasi tur e trabou. Mi ta disa un ehèmpel. Si na binti 23 mi ta ta tin mi mester a procesa 3000 peticion, mi ta premira pa binti 25 mi tin un 6000. Pero mi ta keda cu e mesun cuatro adviseurnan. Cuatro adviseur mi ta tin binti 23 y mi ta keda cu e cuatronan. Dus ami, dus nos como departamento no ta haya un hende extra pa yuda. Anto y ya, y nos tur ta hende, nos nos ta bira malo. E hendenan tin famia, nan tin vakansi, dus esei tur hende mester komprondé. Tabata direktor di DPL, Ronnie Eroskin. E manera ta konosí ocho di mart ta Dia Internashonal di Hende Muhé. I pa Gabinete Wever-Croes e fecha aki ta un evento di gran importansia unda tur aña ta selebrá e logro di nos hende muhernan. P'e aña aki Gobièrnu di Aruba lo organisá un konferensia ku e tema Empoderando hende muhé mucho muhé, bo ta empoderá henter mundo. Enfoke lo ta riba importancia di empoderá nos hende muhernan y mucho muhénan y tambe riba influencia cu esaki tin riba nos futuro generacion. Dia ocho di mart ta Dia Internacional di Hende Muher. Riba e dia aki nos ta para keto pa nos celebra e logronan grandi di nos como hende muhernan, di nos generacionnan prome cu nos, e generacion aki, I tambe nos ta kuminsá kaba prepará pa e éksitonan di generashonnan pa bin. Meskos ku den e último shete añanan aki, e aña aki nos ta bolbe para keto komo gobièrnu organisando un enkuentro grandi den kual nos ta ekstendé un invitashon di awor akinan kaba. Djasabra, ocho di mart, nos ta organisando un konferensia dos or di atardi te sinku or di atardi i di kinan mi kier pidi bo pa reservá e fecha akinan. E tema e aña akinan ta Empoderá mucha muher i hende muher, bo ta empoderá henter e mundo. I nos bai enfoká riba e importansia di sigui empoderá nos mucha muhernan i nos hende muhernan i ki influensia esei por tin riba e futuro generashonnan. Pasobra nos ta unda nos ta aki awe danki na e trabou grandi ku esnan promé ku nos a hasi. No solamente nan a kere den hende muher, nan a brinda hende muher espasio, pero tambe nan a realisá nan soñonan i nan a hasi di kada paso ku nan a tuma un éksito ku awe nos por para akinan orguyoso komo hende muhernan di tur lokual ku nos ta logrando. Pero nos no mester tum'é manera nan ta bisa for granted, e ta algu ku ta bin di mes. Nos tin ku para ketu na kiko tur nos a logra i nos mester tin e intenshon pa nos kontinuá ku esaki den futuro tambe, pasobra lo no bin di mes. Pues, djasabra dia ocho di mart, reservá e fecha, di dos or pa sinku or di atardi, nos ta invitá bo pa bin selebrá ku nos, pa huntu nos para ketu i selebrá nos logronan i, bo por bisa, konfirmá nos kompromiso pa sigui ta eksitoso den futuro. Kon bo por registrá? Riba e página di Facebook di Gabinete Wever-Croes ta bai tin un link ku ta wòrdu publiká, anto atraves di e link ei bo por registrá. Entrada ta gratis pero nos mester si pa bo registra pasobra nos cantidad di cupo ta limita. Pues keda pendiente, n'e momento cu esaki awor aki nanan ta riba nos Facebook page, bo tambe por bay bo por registra y asina segura bo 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 lugar cu ta bay tin den e conferencia pa celebra Dia Internacional di Hende Muhe. Empoderando mucha muher y hende muher, nos ta empodera henter e mundo. Tawata Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes y Arubaanse Vereniging Fysio, esta AVF, a indica nan preocupacionnan na e dos formadornan, unda a toca cinco punto cu mester atende y yega na un posibel solucion. Mimi Ponson, representante di AVF, a duna di konosé ku nan ta kontentu ku e echo ku nan a ser skuchá i ku por trese e preokupashonnan padilanti. Pero un dje problemanan primordial ta e lista di espera ku ta signifikativamente grandi. Nos ta un asosiashon ku ta basta aña eksistente kaba. Poko poko nos a yega na forma nos asosiashon i awokinan nos ta di sierto forma ku nos ta hopi strukturá i funshonando komo un órgano hente. Aktualmente nos tin 30 miembro. Pa promé kaba nos ta sumamente kontentu ku nos a wòrdu invitá pa e pa esaki i nos a wòrdu hopi bon skuchá, nos problemanan i nos preokupashonnan a nos a trese nan dilanti, ta ta un sinku punto ku nos a trese dilanti ku den momentonan aki ta preokupá nos i mi ta sinti ku nos a wòrdu bon skuchá. Nos a trese dilanti entre otro e listanan di espera ku aktualmente ta e problema mas grandi ku nos tin. Nos a trese dilanti tambe e preokupashon di Saba. Aktualmente Saba tin masha problema, nan no tin terapista i nan ta buskando ayudo serka nos. I nos a trese dilanti tambe e parti di e e tarifa. Klaro ku den bintisinko aña nos a bai hopi atras i dor di tur e gastunan ta sinti ku tin mester por tin posibilidat pa nos papia over djesei pa nos por haña un tiki mas un tiki mas plaka eigenlijk un tiki mas ya entrada. Mi ta sinti ku nan a ègt skucha nos hopi bon. M'a haña ègt e feeling ku ku nan a skucha i mi ta spera ku nos ta bai haña un tiki atenshon ku kon nan por wòrdu drechá awoki nanan. Nos ta karga fe. Aktualmente eigenlijk e fondonan ku tin awoki nanan pa nos ta gewoon full di azv. Tur e fondonan ku nos ta haña ta di azv. E Kon pa pa kambia esei mi no tin idea, mi no tin por ta permití pa nos ya pa e seguronan privá tambe yuda un poko den e sentido ku hendenan por sigurá nan mes pa nan por haña. Tata Mimi Ponson di Arubaanse Vereniging Fysiotherapie, AVF. Y laga nos continua cu nos noticianan internacional. Israel ta laga mas cu 600 preso palestino den libertad despues cu Hamas a entrega curpa di cuatro rehen. Ayer anochi Hamas a entrega e cuatro curpanan um, sin bida na Cruz Cora. Esaki a conduci na liberacion di mas cu 600 preso palestino. Un funcionario di seguridad israelí a confirma e entrega dje curpanan, facilita pa mediadornan egipcio. Esaki tabata e ultimo intercambio di e prome fase di acuerdo di e paro di fuego cu a dura seis siman y ta yega su final e fin di siman aki. Israel a tarda den e liberacion aki di mas cu 600 prisonero palestino, locual Hamas a yama un violacion di e paro di fuego. Segun Israel e tardansa tabata como protesta contra e trato di Hamas na e rehennan. Hopi ta puntra kico lo bay pasa awor. Pero tin expectativanan cu ta bay tin negociacionnan pa renoba riba un di dos fase entre e partidonan. Y haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura. Pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Esaki ta un mensahe di New India Assurance. Y recordando bo cu Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. E horario awor aki ta dies or y binticinco. Ainda bo tin chance pa bo pasa ayanan na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan cu tin un bon balans di proteina y berdura. Of si bo ta den e area di nort bo por pasa busca bo dushi cuminda saludabel na Garden Fresh. Of bo por upgrade bo siman cu Gigi to Go cu su Garden Fresh Meal Plan, cuminda fresco entrega te na bo port di cas of oficina. Tambe bo por pasa disfruta di bo pisca local fresco fresco ayanan na Anchor Fish dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25 procent di descuento riba full e cuenta. Y si bo bisa waiter cu bo scucha nos programa, bo lo haña un pan bati gratis cayente cayente acerca. Habri di djesnor mainta te cu ochor di anochi. Bo por WhatsApp nan tambe pa asina bo por pidi di antemano to go ayanan na Anchor Fish. Y tambe bo ta sinti cu e bista a cambia y bo bril no ta sirbi mesun bon mas? Mi ta recomenda bo pasa ayanan na Optica Moderna. Unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina ta Lucky Store. E temporada aki nan tin diferente specials pa karnaval, pues pasa pa bo wak pa bo mes kiko tur nan tin pa ofresé. I ora bo subi kai den Karnaval 71, perkura pa bo keda den komunikashon i link up ku Setar. Kriando konekshon. Bo a tende kaba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa kombo na Subway? Ganga. Di bintinuebe di yanüari te ku kuater di febrüari Subway tin ganga! Kis un di e sinku diferente six inch subs, un di bo cookie favorito plus un binti ons fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so! Opshon di steak and cheese, tuna, barbecue rib, Seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko Te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Por exacto ta 12 y 29 ya cu a nos a lunch caba, nos producer a trece coffee pa nos ayanan di Coffee Break. E ta un koffie fresco cu nan ta ofrece ayanan, um, geroost, recien haci. E Coffee Break ta usa koffie cu nan mes ta roast y prepara pa bo. Si bo busca awe di bo mes, bo lo topa einan cu Brenda cu Naika. Anan ta ei awor aki pa asina nan por ofrece bo bo koffie dushi fresco ayanan na final di Caya Grandi. Nan tin, um, Un tremendo staf. Nan ta trahando einan ku hopi amabilidat. Bo ta sinti un dushi energia una bes ku bo yega einan. Dus ora boso yega, bisa Brenda ku Naika pa skucha nos akinan di 90 Grado. I oyentenan, manera nos a menshoná, nos tin awe den studio hunto ku nos un persona ku ta bai konta nos un tiki tokante e historia, historia i desaroyo di Aruba su karnaval. P'esei mi kier bisa un bon bini akinan di nos den studio. Nos tin Bibi Arends, kende ta ko-koordinador di Aruba Tivoli Club pa mas ku 50 aña. No ta asina, Bibi? Por lo menos. Bon bini, Bibi. Danki pa tei. Danki pa tei. Bibi, konta nos un tiki, ya nos ta den e ultimo siman di karnaval. Nos di nos a bay conversa un poco tocante historia, cosnan cu hopi hende no sa detayenan cu nos ta conversa un rato ey. Hopi interesante, echt hopi nice pa pa sa un tiki di nos historia di nos mesun cultura. Cuminsa conta nos tocante di bo experiencia. Bon, prome cu tur cos masha masha danki pa e invitacion. Mi ta ripara dus cu ora tin carnaval, vooral e carnaval cu nos ta den aki cu ta terminando asina bunita, Hopi hende ta pensa riba e tempunan di pasado, anto ta puntra nan bes kon nos a yega asina leu. Ta p'esei dus mi ta un plaser pa mi pa por dus ta akinan i laga mi bisa ègt den un long story short mi tin ku hasié pasobra tin asina hopi ku e konta ku nos no ta kaba den un rato ta hopi mi ta kere por lo menos un ora pa Nos konta e storia kompleto ku su detayenan. Pero masha danki. Awo Bibi, konta nos kon e kuminsamentu di Tivoli tabata. Sí, e tempunan ya e Tivoli eigenlijk no a lanta komo Tivoli, el a lanta komo Aruba Tennis Club na diesnuebe binti uno. Esei ta e ban Ku dos kancha di tennis, o eigenlijk un ta tennis, un ta basket, ku awor ke ta parkeerplaats tras di Ke Pasa. E kancha ei ainda bo ta wete ta berde, un kancha bieu di Tivoli. Anto einan el a kuminsá, anto kaminda pabou, dus banda di Ke Pasa, den mesun Wilhelminastraat, tabatin un edifisio, un kas di Aruba bieu. Anto e kas di Aruba bieu ei tabata e clubhuis di Aruba Tennis Club. Hendenan, e miembronan di e club aki tabata hopi hendenan ku hopi plaka. Ègt elite, hendenan ègt di playa den bon standing. Anto hopi hende tambe e tempu ei ku no ta Arubiano. Bo ta haya manera abogadonan hulandes. Hendenan, mariniersnan, komandantnan di mariniers, tur tabata join den Tivoli e tempunan aya. Anto poko poko Aruba Tennis Club a bira popular i poko poko tambe nan a kuminsá hasi manera un sorto di karnaval den e kas chikito ei. Pakiko e parti mas importante di esei ta ku Nan a introdusí e karnaval aki na Aruba pasobra e miembronan tabata biaha rònt e mundu i nan tabata weta tur kos. Anto nan a bin ku e karnaval di Venesia, di Italia. Nan, sierto miembronan a bai einan i nan a hañ'é bunita. Pasobra tin dos kos importante den e karnaval ei, e ta sumamente luhoso i nan ta bisti maskarada all the time, tur ora. Esei ta importante. Pasobra e te awe, nan a menshoná di bia, Venesia su karnaval ta un di e karnavalnan mas bunita i luhoso na mundu, te awe. Oké. E ora nan a bin ku e nòmber ei, dus di un karnaval di mascarada. Pakico mascarada cu ta e parti mas importante? Pasobra e hendenan cu tabata bay e fiesta di carnaval den anochi eynan ta hendenan dokter cu abogado, ta hendenan cu ta solamente cu mascarada den nan cara of dilanti nan cara cu hendenan no ta reconoce nan por haci nan coy loconan di bula, loke nan ta yama na hulandes hossen. Dus kos ei anto nan tabata gos'é pasobra nan ta pura henter anochi bebe kiko fiesta banda Niun hende i rekonosé no sa nan. ku ta dòkter tal òf ta abogado tal e tabata i esei a hasi ku el a bira popular tambe den nan. Un sierto momento dus dor ku el a bira grandi mi ta papiando ke ta bai di fiesta den club nan kier a hasi e club mas un lugar ku por bende bebida ki kosnan, anto nan mester a kambia e statuut. Anto nan a kambia e statuut, anto e ora nan a bin ku e nòmber di lugá di Aruba Tennis Club, nan a bin ku e nòmber di Aruba Tivoli Club. E Tivoli Club. I di unda e nòmber Tivoli a Sí, bin? sí, masha interesante. Tivoli Club, e nòmber Tivoli a sali for un miembro, pasobra e temponan e hendenan tabata biaha rònt mundu. Awe tur hende ta biaha rònt mundu, pero na masha poko hende por a biaha e temponan Rond di mundu i nan tabatin e resource pa hasiel, no. Nan a bin, un dje miembronan of un par dje miembronan a bin diskubrí un Tivoli Entertainment Club of entertainment, mi sa si e tabata club, na Denemarken. Anto nan a bishit'el i nan a gusta e nòmber. Anto nan a tres'é den direktiva, anto den e reglamento nobo, e statuut nobo, Nan yam'é Aruba Tivoli Club. Tot mijn verbazing, tempo na 92 e bandanan ku m'a bai bek Hulanda, pasobra m'a studia na setenta na Hulanda. M'a bai ku mi yunan, nan tabata mas chikitu, kasi teenager. Nos bai ku outo te Denemarken. I mi kurason a habri Ora m'a weta ku Tivoli Entertainment tabata tei habrí ainda i tabata gosa di popularidat ainda. E kos a impreshoná mi masha hopi. Claro. Sí, sí. Anto e ora dus el a sigui komo Aruba Tivoli Club, oké. Fiestanan ta kuminsá bira mas grandi. E tempunan ei tabatin loke nan ta yama clubleven. Clubleven ta ku tabatin vários club, anto bo ta miembro pa bo bai e clubnan aki. Pero e tempu ei promé ku guera nan a kuminsá traha un edifisio mas grandi ku ta esun ku hopi hende konosé den Wilhelminastraat ei dilanti awor aki ta Optica Kok schuins dilanti djele. Anto e tabata un edifisio masha moderno kaba pa su tempu pasobra e tabatin e dak ta kolga di beton over di e balkon. I e tabatin manera un balkon bon habrí, e tabatin e muraya ta pur di pie di spèki, ta piedra blankonan ku ta pegá ku kristal, pie di kristal. Anto e piedranan kasi bo no ta haña nan na Aruba mas, e hendenan a plunder nan. Anyhow, e e tur e idea ei, e tabatin un tremendo dansvloer, masha grandi, tabatin tempu papia ku tabatin dansvloer di mas bon i bunita i grandi na Antias. E tabatin dos podium, e tabatin un bar, patras tin kushina ku tur kos. I e bandanan masha popular, Bios Caracas Boys, Los Melódicos di Caracas nan a bin toka eden. Hendenan ku konosé miembronan di Aruba ta bin fe Kòrsou, bin balia den Tivoli aña nobo ku Los Melódicos. Racaita Castaña, ku yama e mucha muhé tambe, mi ta kòrd'é kla kla. Edennan, kon? Raquel. Raquel, Raquel, si mi ta kòrd'é den. Tabata tin un grupo Suspiros de España, di Spaña, ku a toka edennan. Increíbel, fiestanan enormemente y privá. Privá pasobra e hendenan aki ta bin, nan ta keda na hotel, nan ta bai e fiesta, nan ta toka, e su siguiente dia nan ta bai bek. Hende na Aruba no sa mes ku nan ta na Aruba. Asina nan a bai. Anyhow, esei a sigui desaroyá. Dus e fiestanan a kuminsá bira mas grandi. Anto na un sierto momento, dus Loke eigenlijk a kibra loke nos ta yama clubleven ta kuminsamentunan di aña sesenta ku hotelnan a kuminsá wòrdu traha na Aruba. Caribbean Hotel, Sheraton Hotel. Kiko ta pasa ta ku e miembronan di e diferente clubnan aki, nan bisa bo ta Tivoli, Caribe, Club Viceroy, Club Watapana, Club Bonaire. Tur den playa y ainda tin otro club na na Santa Cruz, Sabaneta, na San Nicolas cu tabata ya activo e tempo ey. Pero nan a cuminsa kibra loke nan yama club leven. Pasobra e hendenan Pasco cu aña nobo lugar y bin bali aki nan ta bali asi of nan ta pasa yama tur hende bon Pasco bon aña pero nan somenta nan ta bay hotel, nan ta bay den casino, nan ta bay den fiestanan na hotel. Anto e e forsa dus di tin un club ku einan tabatin Christmas dinner, tabatin tur, a kuminsá kibra. Anto einan e clubnan kuminsá pèrdè manera forsa, no? Loke e no a pèrdè ta, ta karnaval. Karnaval a sigui krese den Tivoli enormemente grandi. Awor mi a komprendé ku tabata tin e e promé paradanan tabata einan mes, rònt di unda Bibi ta menshoná e ke pasa, einan e promé karnavalnan tabata ta, korekto? Sí. No, el a kuminsá masha simpel. Promé den siman di karnaval, wikènt promé karnaval, Tabatin un manera paradanan chikitu, manera e reina di e diferente clubnan ku bo yama ta sinta den convertible, anto nan ta kore den playa. Djis un birada kòrtiku kompañá ku poko muzik. I mi ta papiando muziknan di tempu di Padu Lampe, dus karnaval, karnaval. Ta e tipo di muzik ei ku tambú, ku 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 sonfani man, ku vió, ariba trùknan plat ku tin halikok riba e pa fresko, nan ta pasa ku e parada. Asina el a kuminsá krese bira mas grandi. Promé rònt di Tivoli, despues un tiki mas largo, mas klup a kuminsá join, el a kuminsá bira grandi. Osea sali diferente kaminda, un sierto momento sali fe tambe fe stadion. Un cierto momento. Dus e nan a kere, pero semper cu Tivoli na cabes, pasobra te tabata trek tur e cosnan aki. Anto un cierto momento, e hopi importante den historia di Tivoli, Tivoli a invita tur e clubnan aki den un reunion grandi na Tivoli, anto nan a sinta y nan a bay di acuerdo, nan a firma un documento cu nan ta bay haci carnaval hunto. Hunto. Anto nan a a firma den un documento, anto nan yama e organisacion CCCA, cu ta Central Carnaval Comité Aruba. Ok. Anto esey a cuminsa. E e prome fiesta hunto a cuminsa cu eleccion di reina. Eleccion di reina na Lago Sport Park. Pariba. Pariba. Anto e ta tempo di masha deftig. Reinanan ta bisti tur na blanco. Un pa un ta bin den nan convertible pasa dilanti stage, publico, tribune yen ta klap man. Baha anto un mariniers, un banda di mariniers para na banda. Anto e mariniersnan ta baha tene nan man guia nan te ariba stage. E nan continuamente cara na publico, nan ta haya un buket di flor y nan tin cu cana poco poco bay patras y tur e tension den e publico ta cu mucha muher ta sinta net den su stoel ken ta cay na banda. Pasobra e no mag bira weten patras pasobra ta masha plechtig e cos tabata bay. Si, anyhow e Evento mas grandi esei ta un hende di San Nicolas a konta mi i el a konta mi tabata tei tambe pero mi no ta bisa su nomber i pa mi el a bai laga nos kaba. Anyhow e el a bisa mi bibi ora nan a saka e reina nan a saka Evelyn Cruz e Evelyn Cruz di e tempo ei Di tempo ei si. Si. Nan a saka Evelyn Cruz di Aruba Tivoli Club. El a bisa mi e ta para den publico, e hendenan a lanta para. El a kere cu ta bin un desordo den e lugar ei. Figura bo, na San Nicolas nan ta saka e prome reina di Tivoli Club. Anto bo sa ken a scapa e tension ei cu e no a rementa? Ta e banda di Mariniers Kazerne para na banda. E momento ku nan a koronele, nan a kuminsá kanta Wilhelmus Fana. Anto einan tur hende a para ketu ketu, règt règt. Un rèspèt enorme pa nos himno di Hulanda. Anto segun nan ta toka, kanta, Nan a gui'é, el a baha stage, el a subi su convertible, el a sinta, manera e auto bai, e cantica caba, El a scapa. Anto, bo sa kico ta e parti masha curioso di dje? Cu e reina di di San Nicolas, mi corda coco club, tabata masha popular, masha bunita, e tabata e favorito e anochi. E problema ta cu no sali cu e habri Na banda di su pia tabata mucho halto. Imagina bo. Ariba esey. Nan a kita punto. Nan a kita punto. Ah, imagina bo. Otro, otro reglanan e tempo ei. I dje, dje tempo ei e tenshon entre San Nicolas ku ku Playa keda. El a keda semper. El a Awo, keda semper. awo Bibi, kon, kon e parti di Calypso a drenta den Carnaval? Sí. Calypso, manera mi a bisa, te na kuminsamentu di desde kuminsamentu ta kantikanan di Padu Lampennan ki, Wever, Ruf Wever, nan tabatin poko kantika bunita e temponan, anto nan ta toka nan ariba trùk. Mi ta kòrda chikitu, mi tabata den e trùknan, anto nos ta tira paki sigaria chikitu pa e públiko, tira kodushi. Bo ta pasobra e parada pasa e hendenan ta haya yen kos di sponsor, bo sa? Asina e tabata bai e tempo ei. Pero loke bueno el a sigui desaroyá presis kiko bo ke pa mi? Dus kon Calypso a wòrdu. Ah, Calypso, si. Kòrda bon, Tivoli a kuminsá hasi su karnaval kaba promé ku promé ku guera, Segundo Guera Mundial. Dus promé ku añanan diesnuebe kuarenta, ok? Pa vi guera e fiestanan a para. I e konstrukshon tambe di edifisio nobo a para, ok? Despues di guera e kuenta a sigui. Tur e tempu ei tabata basta bon ainda. Lago a habri na diesnuebe binti ocho, mas o menos diesnuebe binti nuebe trinta einan. E hendenan ku a bin traha na Lago, tipikamente ta nos promé, kon ta bisa, imigrantenan, tur tabata di islanan karibense, Jamaica, Trinidad, Barbados, tur e lugarnan tabata. Pakiko? Pasobra nan tabata por a, nan ta papia ingles. E amerikanonan por a Komprondé nan. Komprondé nan, papia ku nan. Por komuniká. Pasobra tabatin tres nivel di trabou. Un, e managersnan, ku ta e merikanonan, nan tabata biba na Colony. Despues bo ta haya e techniciannan, ku ta e arubianonan. Hendenan di electrician, welders, e hendenan tabata e techniciannan. Anto despues e parti mas abou ku ta mas hopi tambe ta e labor force. Entonces esei tabata e grupo ingles. E grupo aki poko poko a bai biba den village. Poko poko nan a traha e kas te awe e ta uniko ku Aruba tin un village ku kasnan tipikomente di palo di Karibe. Hopi di nan a bai pèrdí ku un kandela grandi pero tin hopi para einan ainda. Bunita. Anyhow, e ora. Mientras ku e hendenan kuminsamentu di aña trinta nei, trinta i dos, trinta i, e lago a kuminsá regalá e hendenan aki barilnan bashí. Anto nan a kuminsá bati nan, anto traha steel band ku nan, kòrta nan, bati nan, anto nan a kuminsá introdusí nan estilo di músika ku ta kalipso. I nan a drenta. Anto bo sa poko poko. Nan tabatin paradanan chikito den village, polis no tabata laga nan bai niun kaminda mas. Despues nan a kuminsá paradanan a bira grandi, anto na kaminda pa e sero di lus di dus Kas di lus. na altura di birada pa Serlimar tabatin un vèlt ku ta yama Boxing Stadium. Einan nan tabata sali den grupo, anto nan tabata bin abou direkshon San Nicolas Centro ku nan stilbènnan. E tempo ni. Anto nan ta drenta village, nan ta toka un poco nan, el a caba. El a caba. Polis no ta haci nada mas. Anto e tempo des bo ta weta cu nan a cuminsa introduci. Ora bon, San Nicolas tabata e capital no, den tempo di Lago. Claro. Si, ami ta cora e grandinan ta bisa, ey bo ke cumpra un bon flus, ban San Nicolas. Pariba. Bo ke un bon par di sapato, ban cumpra na San Nicolas. Asina bon. Dus comercialmente San Nicolas tabata ta, e tabata boost den su economia. Dus asina dus poco poco nan a introduci nan calypso. E tempo nei mi tabata yama e soort di carnaval nei carnaval clasico. Ami ta usa e palabra clasico pasobra kiko ku pasa den mundo nan ta disfrasa manera dje. Den tempo di guera, despues di guera e hendenan tabata bisti na soldat ku nurse ke kos nei. Despues nan a bin ku bisti na Egiptenarennan. Despues Fidel Castro a koi Cuba. Tur hende bin na Fidel Castro. Bo sa? E tabata e tipo di karnaval den. A base di kiko ta sosodé e momento ei, nan tabata bisti. Si, loke ta aktual. Bo sa? Na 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 playa ku Tivoli nos tabata hasi manera e Romeinennan, Romano. Nos a bin na Egyptenaar, nos a bin Chinese fantasy. Claro, pasobra nan tabata biaha. Sí, sí, nan tabata conoce e culturanan aki, nan tabata introduci e carnaval aki. Y na ki momento nan a men? Aha, esey tabata e reunion grandi cu Tivoli bou direccion di, mi ta corda, si mi ta hera, ta Tushi Arends, cu ta biba. Tushi Ares tabata biba n'e kas ku awor aki ta Optica Kok. Einan. Oh, Nos ok. tabata biba otro banda di e balkon Casa del Mimbre. Nos a na, ami a nase banda di Tivoli. Prome ku Alfredo bin tres or di tardi habri lugá, nos tabata hunga e den sin un hende sa. Habri shut e glasnan, bai e den hunga tur kaminda. Anyhow, e e dus nos a bin huntu, anto Tushi Arends e tempu ei Dolfio di Ber tambe. Ku tabata dentista net dilanti Tivoli. Mm Tabatin un dentista einan ku a bira Aldo despues, awor ki mi no precies kiko ta, pero anyhow. Nan a firma dus, no, nan a firma dus ku tur e, nan a invita tur e clubnan ku tabata hasi karnaval. Dus e tempu tabata Viceroy na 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 playa so, Viceroy, tabata club Watapana, tabata club Bonaire. Club Caribe y algun mas y algun club na San Nicolas tambe. Nan a sinta hunto den un mesa masha grandi y nan a firma pa bin cu un solo comite. Anto haci carnaval hunto. Anto e ta yama CCCA. Dus Central Carnaval Comite Aruba. Anto esey a cuminsa cune. Anto e aña despues a pasa loke mas cabi splica dje Reina Evelyn o e prome eleccion di tur e grup Evelyn di Tivoli a sali Reina. Ok despues algun aña despues segun mi na 54 a bin CAC Central Arubaanse Carnaval of algo asina nomber asina y na cabes Milo. Milo Cruz, un hende masha humano y un dictador. E tempo ey bo por haci el. No tabatin directivo, no tabatin nada. E tabata haci tur cos. E ta colecta premio ey. Pero e reynan tabata haya bon premio. Segun e cos ta drecha, te hasta autonan tabata haya premio e tempo ey. E cosnan ta grandi. Pero e mes ta zorg pa e. Ami yega, osea, mi ta papia cune, mi no cuenta sinta cu reunion directivonan. Milo. Pakiko nos ta pará ful kla n'e banda di Tivoli? Bo sa sali fe postkantoor, parlamento ora aki, sali bai den kaya grandi, anto ora e ultimo grupo pasa, nos ta bai mas patras. E di, pasobra bo sa mas bunita. Howon el a bisa mi den mi kara. Mi di, bo sa, bo a tum'el, bo a tum'el, ok. Mi por biba ku nel. Asina el a keda bai. I berdaderamente Tivoli semper tabata na rabo, na e kabe, na e rabo. I e hopi hende wara Tivoli yega. Pasobra ta einan bo ta wita ko bunita, no? Ko grandi. E luho di Venetian Italian Carnaval tabata te i e tesei a kuminsá desaroyá den henter Aruba, no? El a kuminsá bira grandi i bunita i e tempu nan ta koe loko. Na e tempu ta ku hende traha un road piece di kasi di asera pa asera, tur dekorá, masha bunita. Anto dos siman pasá a traha un otro road piece pa lighting parade, asera pa asera, nan ta koe loko, ta hopi. Pero e tempu ei ta tempunan ku hendenan tabata yuda otro. Nos tabatin un otro cultura cu ami tabata yama e e carnaval social cultural di Aruba. Pasobra hendenan ta bin hunto na cas di famia, tur ta yuda traha headpiece. Bo sa un weldedor ta bin, e ta welde henter un roadpiece, un kai cerbes, e ta keda contento. Bo sa e tabata tin e e socialidad. Bo sa bo ta keda corda mas e dia cu e anochinan na e casnan. Ku e parada mes, e parada mes, oke, ta pasa un rato i a kaba. Bo sa, esei tabata, mi ta duermi, bo sa, pasobra mi kas tabata mes kon un club. Dos or, tres or di margada mi ta bai drumi, seis or mei mi ta bien abou, ainda nan ta ei. Tur hende ta trahando, ke ta bai? Asina e tabata e tempunan. Dus e ora einan el a krese. Awor mi ta bai pa kon nos a yega awe. Tivoli konosé tres generashon. E generashon grandi, ku mi ta papiando di e tempu di guera, ku e promé bai promé na ku a kuminsá ku e karnaval sin kalipso, ke kos den bira grandi. Anto bo tin un di dos generashon ku tambe a hasié mas grandi. I e di tres generashon ku te awe ta Dirigí Carnaval di Aruba, Meriwether, Otmar Oduber, nan a habri Tivoli su paradanan. Den sentido ku durante añanan ochenta, nobenta bo tabatin ku promé ku ochenta, nobenta bo por mester paga shen florin pa bo partisipá den karnaval den parada di Tivoli. Anto nan a kuminsá introdusí otro hende i nos a kuminsá baha e preis. Bai na sinkuenta, bai na bintisinko, anto Einan e karnavalnan di Tivoli a rementá. Rementá mi ke men lighting parade ta bira grandi, fakeloptocht a bira grandi, balònenoptocht tawa nan tabata yama e kinderkarnaval, tabata un dje karnaval di muchanan mas bunita ku mi ta kòrda. Mi tin poko potrèt di nan masha bunita. Einan el a manera blow up. Blow up asina fuerte ku niun hende no tabata wòrdu ku e edifisio mas. Pasobra ora tempu di karnaval bin niun hende ta pensa riba edifisio, nan ta pensa riba karnaval. I si nan ke bin un reunion nan ariba karnaval. Anto eigentlik e e dor di e ke clubleven a kaba tur kos a bai kaya e edifisio a keda praktikamente bashí. Tempu Tivoli tabata krese den karnaval. Tivoli ta habri pa un bruid, pa un fiesta di Sinterklaas, kosnan chikitu, nada di karnaval. So, karnaval a bai kaya. Anto esei a tene e nòmber di Tivoli den karnaval. Pasobra mi ta kòrda sirkular, mi tin kopia, mi no ta papia sin por bewijs algu. Programanan di sak ku ta para Tivoli Lighting Parade den programa di sak. Asina e tabata bai. Bo sa anto e ora einan e di tres generashon a blow up e karnaval. Awor ku e blow up ei tene bon kuenta ku e tempu ei poko poko situashon na mundu a kuminsá kambia. E blow up ei a hasi ku kalidat. Grandura di roodpies a cuminsa bira chikito. El a bira mas masa. Bo sa? Anto mi ta corda Meriwether nan ki tambe, Linchi nan ki tabata te hasta ofrece, si bo ta bin cu roodpies bo ni no paga nada. Bo sa? Pa nan purba wanta roodpies riba caminda. Pero e cosa keda keda bay bay. Anto varios cosa pasa pareu. Uno. Roodpiesnan kuminsá kaba, e luho a kai un poko i el a bira mas masa. Esei ta loke a pasa na añanan nobenta, 2000 asina. Pero poko poko situashon ku a hasi e mas pió ta covid ku e tempu malu ni. Bo sa? E nan karnaval di manera kai, anto el a el a bira algu, ai mi ke partisipá. Bo bo ta pone algu bo bo partisipá. Pero ora e kos a pasa, el a blow up atrobe pasobra karnaval globalmente tur kos a bira negoshi. Bo bo ta bai riba computer, bo ta weta un bunita disfras, bo ta registrá. Bo ta transfer bo plaka, ora bo yega bo ta haña un banchi i si bo bringa duru bo por haña un serbes na bar. Asina ta, asina el a bira, kere mi. Tur kos a bira negoshi. Si bo ta bon, mi no ke kritik'é pa mal, e ta e situashon global, tur kaminda ta asina, ok. E shofèr ku ta kore trùk grandi ei, Ta wòrdu pagá. E gai ku ta kana na banda security ta wòrdu pagá. E gainan den bar ta gana plaka. Tur hende ta gana plaka den henter e parada. Dus te hasta hendenan ku ta ñei hendenan polis ken ku ta tur ta overtime no por loko. Anto esei a hasi ku nos karnaval a bira mas masa pero mi ta bisa atrobe mi ta un hende masha eerlijk. E ultimo añanan aki Carnaval di Aruba bira masha bunita atrobe. Bunita den e sentido cu e masa a bira un fabricacion. Pasobra e cosnan ta wordo traha, paga bo ta paga, bo bay cune. Bo ta pone algo mas, bo ta bay cune. Despues nan tira luz riba e yena y a mira light di pared. Bo sa? Pero el a bira masa, pero bunita. Foral e ultimo aña aki mi haya bunita. Mi speransa, mi kere ante af awor aki, Ta den e karnavalnan di mucha. E skolnan i muchanan, loke mi ta gusta dje paradanan ei ta kon loke nan tin hopi di nan ta kosnan ku nan a traha den skol. Den estilo manera nos tabata hasiel. Anto loke mi ta gusta tambe ku e jufrou ku e oudersnan ta kana na banda. Anto e mucha ke jump manera robodok. Anto nan ta bisa, no, asina, ta calypso bo tin ku balia. Anto bo ta weta, nan ta enjoy e tambe. I nan ta e generashon nobo di nos. Di e plaka no por pag'é mas, ta nan ta tum'é over atrobe. Ta nan a ta lanta ku ya, kon pa balia, den e skolnan tin fiesta, bispo di parada, un brassband ta bin toka den Kurai Skol por nada. Osea e kosnan ta e kosnan dje tempunan aya. I mi ta spera ku, ya, mi ta spera, no, mi ta gusta desea esei, pero si kos ta bira impagable, Bo tin ku bai bèk na e situashon sosial di yuda otro. Te último hospital, hendenan ku ta baha na ora mèrdia ta bai den kantina, tur ta traha het pis pa e otronan. I barios elderly home, kasnan di ansiano ta hasi karnaval, dal un fiesta di karnaval djabièrnè den e den e fundashonnan aki. Esei ta bon, e ta bon, pasobra bo ta plam'é bèk den nos isla. Wel Bibi mi ta hopi hopi contento nos hopi afortuna pa por tabata tin nos awe aki den na 90 grado ta mane pa bisa nos lo por bay te mañan papiando di historia bunita y con e carnaval di Aruba ta keda desaroya pero mirando mi tempo mi tin cu mi tin cu nos tin cu culmina pa asina nos por hacer e programa pero seguramente nos ta bay tin Bibi un biaha mas pa nos por keda verdiep nos mes den esaki. Hopi danki Bibi pa por tabata cu nos. No no contento di por a presenta. Berdaderamente si nos mester haci mas CTA mester hopi tempo. Sí, asina bisa bo sa e mas corti ke ta bo tin ku haci mas highlight no bo por bai den detaye den hopi cos. Corecto. Bueno oyentenan esey tabata Bibi Arends kende ta co-coordinador di Aruba Tivoli Club pa mas cu 50 aña. Cu a papia nos tocante historia y desaroyo di Aruba su carnaval. Nos haña hopi informacion, hopi conan cu Ami mes no tabata tin ningun idea, pero mirando e ora nos tin cu nos tin cu wrap it up, manera men ta bisa. Dus pa cera e parti aki di nos programacion pa awe djaweps 27 di februari, kere recorda bo cu De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Ta un mensahe di New India Assurance. Y tambe recordando bo por ultimo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe cu variacion di machine y lesnan den grupo. Dus bo por yega ya nan na Cuts and Curves y disfruta di tur e paketenan cu nan tin pa ofrece bo. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan dies or di merdia en punto aki mes na Canal 90. Y cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo cos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. We sit down on the road, carnival we got to. nos ta bai. Link up, link up. Subi kaya nos ta bai. Link up, link up. Ku Setar nos ta link up. Setar, aportando. Setar, konservando. Setar, Setar konektando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haya tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di binticinco aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.